batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya, Rohingya báiyain, boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 15 tarík, 3 mac, 2025. Onorar muntu ekkán hóbor loiyóre házir óiyum. Mazorot mor báiyain, lamba thaim onorar muntu házir ói no fari hóbor loiyóre, thaim tu thaim. Bizi mazi asé hísabe. Toi, yián ekkán hóbor uri aiccé Telegram or maze. 15 tarík, 3 mac, 2025, RSR channel or maze lekké deriya. Toi hóbor or maze lekédde, Arkanot asé ziyán Mayo Kraing, Mondor uttore Mog bagi edde asé, gáñthi ekkánoré de asé, Arkan Rohingya Salvation Army ye mariyóre de asé báñgi diyé hoór. Te aró lekédde, May 13 taríkor din, aijjar thaimor maze Arkan Rohingya Salvation Army loi edde Mog Sobung e zibá niki asé, ítara loiyóre 1 gónta foijjonto lorai óiye. Hon zagat hoité gele Mondor uttore ziyán niki Kommongse asé, yíanor hañsá hañsá ziyán niki Lemsi buli hoiyóre ekkán fara asé, zaga yíanor maze ekkán Mog bagir gáñthi asé. Yíanoré de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi mariyóre tobá de borbad gorí diyé deriya. Toi lorai íbar maze 15 zon Mog bagir lac faiyé. Ar de asé M22 zibá gán asé, íba de asé 19 faiyé. Endilla main bom faiyé, endilla hát bom faiyé. Te endilla aró oinno dhoilla yó de asé aitto foijjonto kobza goijjé. Sóru saman ókkol eriya. Toi endilla aró lekédde, ARSA r torfóttu honó gáil no, honó de asé cóhid no, endilla hoiyóre hóbor faa giyé buli hoiyóre lekké. Toi zendilla lekké onoráre endilla mutafek buzái di. Toi bad baki Romzan Mubarek. Fottí uggúa zon fitti fitti Rohingya báiyain ókkol, onorá bóinain ókkol, maa báiyain ókkol, beggúne onorá fottí uggúa báiyain de, bóinain de. Allattú Romzanor maze añárar Arkan Rohingya Salvation Army lla iftari ottót honódin no foráiba duar maze. Allaye de asé Arkan Rohingya Salvation Army re hefazot goríbolla, hár thaimor maze kamiyab goráibolla, kamiyab goríbolla, Arkanottú añárar de asé jani ducmon zibá niki Mog asé, Mog bagi asé, ibáre completely fúrai felai faribólla buli onorá fottí uggúa báiyain de Allattú dua goríba. Toi onorá mor Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, hás gorí kilif Arkanor maze hoóidde, añár torfóttu eriya. Añárar zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibá Arkanor zominor maze mehénnot gorát asé, kucícor maze asé, entezaror maze asé ducmonoré maribólla, toiyarir maze asé ducmonoré maribólla, redi asé ducmonoré maribólla. Eén no thaijjó de ki añárar báiyain gúmzai táikke fánlla. Arkanor maze ziín baki asé olfo solfo Rohingya, iínoré engorí mari mari duñrai der, mari mari kemp golai ferer, añárar báiyain de ki gorédde, becá beci báiyain de endilla hoódde fúna zar. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, añáráttu baáttu furedde. Kiyólla añára baáre baáre de tolla, beci buzí de tolla, beci de asé hímmot, óite óite de asé hímmot fásala giyé de tolla, nizor nái hára deccán uddúa théngor tole zomin accíl de, zominnán uddúa de asé félaiyóre oinno decót sára loiyí. Kintu buddí beci ói giyé goi, furani beci ói giyé goi, dahár social mediar mazé. Mor báiyain, zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol asé, itarar zedin niki Arkanor mazé Moge añárar maa boinaindóre zulum gorér, mari mari kemp golar duñrai der, ín beggín ítara sogór uottú gorédde. Ítara hátiyar dóri nizor dase femili ókkolóre kurbani di. Eén Romzanor mazé iftari onorá 5 tiañ diyó, 2 tiañ diyó, 1 tiañ diyó, ín háiyoре Arkanor mura mura ítara zindigi gorédde Romzanor mazé ruza tákiyóre. Ítarattú kúci lagedde no mor báiyain. Ítara entezarot gorédde. Bak hoóde íba no guzore, cíyal hoóde íba guzore de. Yián monot rakíba. Ítara Ruáingar, asóli Ruáingar fuain de tolla bóli aziya e Romzanor mazé Arkanor zobinor mura murat asé, fura koumolla kurbani dedde. Eén no tháijjo, saári óiye de, gúnzai táikke de, iftari hái hái, eén no buzíyo. Ducmonor moukar entezar gorédde. Deikkó de no onora, gelle 13 tarikor hóbor uçí aiccé de. Ki mara maijjé, gáñthi ekkuare borbad gorí di félaiyé. Lemcit ziyán Mog bagir gáñthi accíl yíanoré. Te étolla hoitó saidde mor báiyain, eén no tháribo honódin. Ziín zulúm gorér Mog bagiye, incáalla dua goró. Iínor bodola hámaká loibó. Thaimor entezar goró. Ítara buzé becók hotúnot gorá foribó de, hotúnot goríbo de yían. Honódin kintu Mog bagi hoóde íbaré eri nodibó. Kiyólla, añárár maa boináindóre zulúm goijjé de íin añárár Ruáingar ekthibis ókkolé foórai faribó de. Kintu zuúne hátiyar dóijje Arkan Ruáinga Salvation Armyr fous ókkol, fordon fordon, ítara yíanoré honódin nofóraibó, honódin nobulibó. Yíanor bodola hámaká loi zaibó. Hók fura Arkan dilóddo loi zaibó. Buijjó né mor báiyain? Mog bagiré honódin eri nodibó. Yián monot raikkó. Ruáingar fuain, bagór fuain, Arkanor murár mazé Arsár loiyóre zasé, join óiyore ziín Arsár fous boniyóre Arkanor mura mura duñrer. Iíne honódin Mog bagiré maf nodibó. Añárár maa boináindóre e Romzanor mazé, Mondu Busidongor mazé, dua dua gorí, yíñot eggór, yíñot eggór asé de iínoré kemp gola ferer, ar hodúnoré zasé thókon zadi di Bangladec far gorái der. Iín honódin bodola noloiyóre notákibó. Iínor ekcen, iínor hísab hámaká loibó Mog bagittú. Yián monot rakíba. Incáalla onorá dua goró Allattú. Alla ítararé kamiyab goré fán. Incáalla, incáalla, hámaká, hámaká Mogóttu, Mog bagittú hámaká, hámaká iínor bodola loi zaibó, hísab loi zaibó. Ar onorá dekór, duniyar insáf, duniyar hotá, iín hondilla de. Onorá fúnoro, dekóro, buzóro. Iín loiyóre, ói aite duniyar maátaháte añárár insáf. Ruáinga duniyair mazé ar táibo né náki añázi zaibó, yián onorá buzí faró. Te étolla mor báiyain, ze rasta uwá néki Arsáye dóijje, rasta ibá baade Ruáinga koumor zobin wafes loon, Ruáinga koumor hók wafes loon, Arsáye dóijje de rasta ibá sára ar honó rasta baki nái. Añár buzá mutafek. Toi ar endilla onorá duniyar siyasi yó dekór. Argentina kuthor mazé Bormar hókumotolla kes diyé de, dóribolla arrest warrant niyala diyé de, yíanolla rikuwes goijjé de, iín gorí baade Bormar militeri re dase Raciyaye, Cainaye loi zaiyóre hondilla hondilla trenin ókkol der, hondilla hondilla dase jet plane ókkol, drone ókkol dase ítarare modot gorér. Duniyaye deké fán, age duniyaye no dekkíl. Onorá buzón né? Argentina kuthor kes tulí baade hondilla goríyore dase aró pawar diyóre militeri re gorá bad de yían. Te mottó yíanor mazé hondilla buzí faró. Endilla aró onorá dekór, Raciya loi dase ehón Amerika loi goiyar goi. Zodi endilla muúntu zodi aró óiya iddóti gile, NUG, NUG hoi hoi dase Hawaii hókumotor fuñde fuñde duñródde báiyain, onorár hon hálot óibo? NUG hoçé zaiboi, iín buzí farónne? Siyasot buzónne? NUG tiki faribó fán lagenné? Amerika loi zodi Raciya loi uggúa óizar goi dóite gile, toi Raciya to Bormar hókumot hoó de íba Raciyar falok fuar dóilla. Te matta endilla zodi ódde gile, edún ase, dimokrasilla bóli larái gorér de iín tiki faribó fán lagenné? Bormar hókumote ya hondilla gorí zeto dóilla Bormar mazé bagi asé, iínoré Raciyar drone loi loiyóre dase, kemera diya drone loi loi keéngorí maredde onorá bidiyo dekónne Telegramor mazé. Thaim no fai hísafe onorár muúntu bidiyo iín tulí no anídde. Noóite ze báfe Bormar militeri ya kamiyab óiyore aiyér, Raciyattú trenin loi, Raciyattú dase drone aníyore maredde keéngorí bagi ókkolóre. honó zagar mazé luwai tái no farer gañtor bútore. Endilla Aikka foré marer, Kiyopuré marer Mog bagiye. E Mog bagir hálotore ehón dilla faihána fatol gorí félaiye deikkó né, Mog bagi dáikul no fade deikkó né. Añár nozoror mazé yá dekí diya. Mog bagi hoóde ibare rahámot sára drone loi loiyóre ki mara mariyóre kamiyab ódde military, yían yá dekí de foila bara. Etodin fán kélaiye de yían dekílam de. Hétolla onorá síyasotoré yó báfi so, buzí so. Dua goijjé, hotá yó beci hoó félaiye, kiyólla onorár muntu Ramzanot házir ói no fari. Házir óibolla thaim no táke. Toi maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.